Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой. Ас даггара декъала до шу хӀокху дезачу, 6 сентябрь дезачу денца. Дала декъала дойла шу. Шайн йоьдайогӀу беркате хуьйла шу. ХӀара де Нохчийн Республика Ичкери пачхьалкхе дӀакхайкхина де а ду хӀара. ХӀокху хӀара де дӀакхайкхичхьана дуьйна, иштта вай мел кхелхина болуш болу Джохарна тӀера ниъ охьа вай къонахий, вай йижарий, вежарий, АллахӀ Дала церан гӀазот къобалдойла. Оцу веза-сийлахь волчу Дала Ша хӀокху некъа тӀехь чевнаш йинчеран, церан чевнаш Дала декъала йойла. АллахӀ Дала тахана хӀокху дийне хьабовллалц, оцу тӀехь къа а хьоьгуш хьабохучарна а Дела реза хуьлийла. АллахӀ Дала вай йозуш йолчу пачхьалкхе вайна Дала хьа а лойла. АллахӀ Дала шен къинхетамах, шен беркатах ма дохийла вай. АллахӀ Дала Ша цхьаъ ван а, Шен элча бакъ ван а, хӀокху некъан тӀехь Шена Ӏибадат дан а вайна а юкъе пачхьалкхе хьа а лойла. АллахӀ Дала вай 10 шарахь литтина йолуш йолу пачхьалкхе, тарихехь нохчийн къоман тарихехь хилла йоцуш йолуш йолу пачхьалкхе вайна маршо хьа а елла, 10 шарахь и пачхьалкхе литта а литтина, тӀаьхьадогӀуш долчу чкъуранна а хаийта а боху вай. Иза оцу пачхьалкханна цхьа де ду, оцу агӀонна уггаре хьалхарчу, хьалхара лоьмара и пачхьалкхийн дакъа ду хӀара, хӀара цхьа де, иштта вай кхидолуш долу денош а, хӀара де вай лара дезаш де ду, иштта тӀаьхьабогӀучарна дӀакховдо дезаш де а ду. Оцу веза-сийлахь волчу Дала Ша вай кхелхинчеран гӀазот къобалдойла. Дела реза хуьлийла шуна, Дала сий дойла шу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.